Jemaat dipersilakan berdiri. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbingnya, tiap jam dihibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan diberikan apa yang perlu, suka dan derita bergantian memperkuat imanku. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus, marilah ibadah kita saat ini kita sucikan dengan pengakuan. Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan, pencipta langit dan bumi, yang senantiasa setia dan tidak pernah meninggalkan perbuatan tangannya. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus, kiranya beserta saudara sekalian. Amin. Bapak Ibu dipersilakan duduk. Selamat siang Bapak Ibu, salam. Tema ibadah pada hari ini yakni menjadi hamba yang memenangkan. Kehidupan manusia tidak pernah steril dari penderitaan. Sayangnya, pada saat penderitaan datang menimpa, banyak orang yang kehilangan rasa syukur dan pengharapannya. Kita seringkali mengira bahwa Allah abai, tidak peduli dan meninggalkan mereka. Tetapi benarkah bahwa Allah benar-benar jauh dan tidak menyatakan pertolongannya? Pertolongan pada saat kita menderita. Lalu bagaimana kita menghayati penderitaan yang menimpa sesama kita? Marilah kita mendengarkan kesaksian dari kitab Yesaya 40 ayat 21 sampai 28 yang menggambarkan betapa maha kuasanya Tuhan, bahkan pada saat Dia memberi dan membebaskan umat dari penderitaan. Demikian sabda Tuhan. Saya bacakan ayat 27 dan 28 saja. Mengapakah engkau berkata demikian, hai Yakub, dan berkata begini, hai Israel? Hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak diperhatikan Allahku. Tidakkah kau tahu dan tidakkah kau dengar? Tuhan Allah ialah Allah kekal yang menciptakan bumi dari ujung ke ujung. Ia tidak menjadi lelah dan tidak menjadi lesu. Tidak terduga pengertiannya.
Marilah kita menanggapinya dengan menyanyikan Mazmur 147 ayat 1 sampai 11 dilanjut 20C, dinyanyikan bersautan. Bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan. Haleluya, sungguh baik bermazmur bagi Allah kita. Bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan. Tuhan membangun Yerusalem, umat yang cerai-berai Dia kumpulkan. Dia sembuhkan orang yang patah hatinya dan membalut luka-luka mereka. Haleluya, sungguh baik bermazmur bagi Allah kita. Bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan. Dia menundukkan jumlah bintang-bintang dan menyebut nama-nama semuanya. Besarlah Tuhan, berlimpah kekuatannya, kebijaksanaannya tidak terhingga. Sungguh baik bermazmur bagi Allah kita. Bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan. Mereka yang tertindas ditegakkan lagi, tapi direndahkan orang-orang fasik. Bernyanyilah baginya dengan nyanyian syukur, bermazmurlah baginya dengan kecapi. Haleluya, sungguh baik bermazmur bagi Allah kita. Bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan. Dia yang tutupi laut dengan awan-awan, yang menyediakan hujan bagi bumi, yang membuat gunung-gunung menumbuhkan rumput, yang memberi makanan pada hewan, kepada anak-anak burung gagak, yang memanggil-manggil. Haleluya, baik bermazmur bagi Allah kita. Bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan. Dia tak suka pada kegagahan kuda, tak senang kepada kaki laki-laki. Tuhan suka kepada yang takut akan Dia, yang berharap akan kasih setia-Nya. Haleluya, sungguh baik bermazmur bagi Allah kita. Bahkan indah dan layaklah memuji-muji Tuhan.
Marilah menghayati cinta kasih Tuhan melalui pembacaan 1 Korintus 9 ayatnya yang ke-16 sampai ke-23. Demikianlah firman Tuhan. Segala sesuatu ini aku lakukan karena Injil, supaya aku mendapat bagian dalamnya. Ke-16. Karena jika aku memberitakan Injil, aku tidak mempunyai alasan untuk memegahkan diri. Sebab itu aku keharusan bagiku, celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil. Kalau andai kata aku melakukannya menurut kehendakku sendiri, memang aku berhak menerima upah. Tetapi karena aku melakukannya bukan menurut kehendakku sendiri, pemberitaan itu adalah tugas penyelenggaraan yang ditangguhkan kepadaku. Kalau demikian, apakah upahku? Upahku ialah ini, bahwa aku boleh memberitakan Injil tanpa upah, dan bahwa aku tidak mempergunakan hakku sebagai pemberita Injil. Sungguh pun aku bebas terhadap semua orang, aku menjadikan diriku hamba dari semua orang, supaya aku boleh memenangkan sebanyak mungkin orang. Demikianlah bagi orang Yahudi, aku menjadi seperti orang Yahudi, supaya aku memenangkan orang-orang Yahudi. Bagi orang-orang yang hidup di bawah hukum Taurat, aku menjadi seperti orang yang hidup di bawah hukum Taurat, sekalipun aku sendiri tidak hidup di bawah hukum Taurat, supaya aku dapat memenangkan mereka yang hidup di bawah hukum Taurat. Bagi orang-orang yang tidak hidup di bawah hukum Taurat, aku menjadi seperti orang yang tidak hidup di bawah hukum Taurat, sekalipun aku tidak hidup di luar hukum Allah, karena aku hidup di bawah hukum Kristus, supaya aku dapat memenangkan mereka yang tidak hidup di bawah hukum Taurat. Bagi orang-orang yang lemah, aku menjadi seperti orang yang lemah, supaya aku dapat menyelamatkan mereka yang lemah. Bagi semua orang, aku telah menjadi segala-galanya, supaya aku sedapat mungkin memenangkan beberapa orang dari antara mereka. Segala sesuatu ini aku lakukan karena Injil, supaya aku menjadi bagian dalamnya. Hidup di dalam cinta dan kasih berarti menempatkan sesama sebagai subjek untuk dicintai dan dikasihi. Oleh karena rasa empati atau kepedulian terhadap sesama dalam konteks hidupnya menjadi prasyarat agar kasih itu dapat diwujud nyatakan. Sebagaimana kasih Allah di dalam Kristus, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Sudahkah kita mengasihi dengan tulus? Mari kita hening sejenak. Waktu hening cukup. Marilah menyatakan penyesalan kita dengan menyanyikan nyanyian penyesalan yang terambil dari Kidung Jemaat 26, bait pertama dan kedua. Mampirlah dengar doaku. Doaku, Yesus penebus, orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus
doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Di hadapan tahta rahmat aku menyembah, tunduk dalam penyesalan. Tuhan tolonglah. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Bagi kita yang telah mengaku dosa di hadapan Tuhan, dengarlah anugerah pengampunan dari Allah seperti tertulis dalam Lukas 5 ayat 31 sampai 32 demikian. Lalu jawab Yesus kepada mereka, katanya, bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit. Aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tetapi orang berdosa, supaya mereka bertobat. Demikianlah berita anugerah dari Tuhan. Sebab Allah sudah berkenan memperdamaikan kita dengan dirinya, maka marilah kita saling berdamai satu dengan yang lain dengan menyatakan salam damai. Salam damai, salam damai, salam damai, salam damai. Marilah kita menyanyikan Kidung Jemaat 424 bait 1 dan 2. Yesus menginginkan daku. Bait 2 dinyanyikan berdiri. Yesus menginginkan daku bersinar baginya, dimanapun ku berada, ku mengenangkannya. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Yesus menginginkan aku menolong orang lain, manis dan sopan selalu ketika ku bermain. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Bapak Ibu dipersilakan untuk duduk. Mari bersama-sama kita menyatukan hati, kita berdoa. Sagunging pamuji syukur
lan panuwun kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Njawit berkah saha pangrimat ingkang tansah paduka rentahaken wonten ing gesang kawula rinten lan dalu. Malah doalah ing kalodhangan siang menika paduka kepareng nimbali kawula. Ngusikaken manah kawula anggenipun sami kepareng nelakaken pangibadah minggu kawula. Paduka ingkang sampun kepareng nunggilaken kawula. Paduka piyambak ingkang kepareng rawuh jumenengi lan ugi berkahi lumampahing pangibadah menika satemah. Pangibadah menika saestu nyawapi ing santosaning kapitadosan kawula sedaya. Kawula ugi kemutan tumraping sederek patunggilan ingkang dereng saged nelakaken pangibadahipun ing dinten Sabat punika. Inggih menika sederek kawula Ibu Murni. Anggenipun sami nindakaken terapi kemoterapi lan ngraosaken lungkrah ing raganipun. Paduka ingkang mitulungi lan jampeni. Mekaten ugi tumraping Mbah Parinem ingkang sampun sawetawis dinten ngraosaken karingkihaning raga. Paduka paring kesarasan. Ibu Pariem Karya Kardi, Bapak Kartodipuro Kardi punapa dene Mbah Sami ingkang sami ngraosaken ringkih awit yuswa lan ing salebeting pamulihan kersa paduka jampeni lan nyarasaken. Kawula ugi kepareng masrahaken kawontenaning brayat kawula piyambak-piyambak. Kersa paduka berkahi duh Allah. Anggenipun sami kepareng lajengaken gesang ing panyambut damelipun paduka berkahi. Anggenipun sami kepareng nandukaken pedamelanipun miturut tata lampah tani, lampah dagang, berah-berah bakulan punapa kemawon paduka berkahi. Kelebet anggenipun sami ingah-ingah inggih paduka berkahi sageta bebrahanan tangkar tumangkara lan sangsaya kathah. Paduka inggih berkahi peladosaning pasamuanipun Gusti ing pepantan Kropak ngriki. Mekaten ugi ing GKJ Wirosari Induk dalasan pepantan sanes-sanesipun. Mugi anggen kawula sami kepareng nelakaken jejibahan peladosan. Inggih menika ngrimati kapitadosan dan nelakaken paseksining kapitadosan. Pinanggih becik lan sae wonten ing paningal paduka. Paduka berkahi ugi kawontenaning bangsa lan negari kawula ingkang sakmangke nembe ngraosaken wontenipun pangraos ingkang benter awit kontestasi capres cawapres punapa dene pileg ingkang badhe katindakna ing dinten Rebo 18 Februari ingkang badhe dateng. Kersa paduka mitulungi lan berkahi. Kersa paduka maringi rohing patunggilan, rohing karukunan, rohing bedamen, rohing kayekten lan kajujuran. Anggenipun sami kepareng
nindakaken pemilu punika. Satemah sinten kemawon ingkang paduka piji nglajengaken paprentahan minangka presiden wakil presiden ing taun 2021 mangajeng paduka piyambak ingkang kagungan kersa. Kawula pitados paduka mitulungi rahayu bangsa kawula satemah sakpengkeripun pemilu inggih sageta sami tetunggilan malih kados adat saben minangka bangsa ingkang manunggal wonten ing Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kawula inggih nyuwanaken kawontenanipun jagat pramudipta sak isinipun. Ingkang sakmangke nembe goreh awit wontenipun paprangan ing sak tengah tlatah. Badhe wonten ing Ukraina punapa dene wonten ing Palestina. Gusti paduka mitulungi satemah enggal saged manggihaken ayem lan tentreming jagat. Paduka ingkang nglilihaken ngareh-areh manahing para bangsa menika anggenipun sami kepareng ngrampungaken sakwerining benten kalian tata pirembagan utawa dene diplomatik boten kedah mawi patrap perang ingkang nuwuhaken bebanten ingkang kathah. Paduka kersa enggal mitulungi jagat awit sedaya inggih yayasan paduka. Mekaten Gusti panyuwunan lan pamatur nuwun kawula sami ing dinten menika. Dosa tuwin kalepatan nyuwun pangapunten. Tantuning berkah tansah kalosu nonton asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus Gusti ingkang gesang. Haleluya. Amin. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, sebagaimana diwartakan dalam warta gereja bahwa pada saat ini Pepantan Keropak akan dilayankan perjamuan kudus. Perjamuan kudus perdana di tahun 2024 yang kita selenggarakan sebagai peringatan masa sengsara dan Paskah. Perjamuan kudus ini adalah perintah Tuhan Yesus sendiri. Malam sebelum Tuhan Yesus disalib, Tuhan Yesus mengambil roti dan memecah-mecahkannya serta memberikannya kepada para murid dengan berkata, "Inilah tubuhku yang dikorbankan bagi kamu. Lakukanlah ini sebagai peringatan akan aku." Demikian juga cawannya setelah makan. Cawan ini adalah perjanjian baru oleh karena darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Perjamuan kudus menggunakan anggur dan roti tawar sebagai lambang tubuh dan darah Tuhan. Mengingatkan kita semua bahwa dasar keselamatan kita tidak lain dan tidak bukan adalah penebusan dosa oleh Kristus. Dengan makan anggur, makan roti yang sama, minum anggur yang sama, mengingatkan kita semua bahwa kita adalah tubuh Tuhan Yesus Kristus.
Perjamuan kudus juga mengingatkan kita akan adanya perjamuan kudus yang sempurna di surga sebagai penyempurnaan keselamatan. Dan dengan perjamuan kudus ini, kita senantiasa mewartakan penderitaan dan kematian Tuhan sampai Dia datang. Sebelum bersama-sama kita mengambil bagian dalam perjamuan kudus ini, marilah kita menguji diri kita masing-masing dengan berkata di dalam hati kita masing-masing, bertanya dalam hati kita masing-masing demikian. Apakah aku menyadari bahwa aku ini orang berdosa dan oleh karena kekuatanku sendiri tidak mampu aku melepaskan diri dari kondisi dosa tersebut. Yang kedua, apakah aku sungguh-sungguh bertobat dan percaya sepenuhnya bahwa penyelamatanku, pembebasan dosaku hanya ada di dalam Kristus Yesus yang telah berkenan menderita sengsara, disalibkan dan mati, serta bangkit memberikan kemenangan yang abadi. Yang ketiga, apakah aku memiliki tekad hidup seturut dengan firman Tuhan, saling mengasihi, saling mengampuni, saling melengkapi, saling memberikan pengharapan satu dengan yang lain. Dan yang terakhir, apakah aku memiliki tekad hidup penuh syukur oleh karena karya penyelamatan Allah di dalam Yesus Kristus dalam hidupku. Sebagai hamba Tuhan, saya menegaskan bahwa sakramen perjamuan kudus disediakan bagi kita semua, orang-orang yang berdosa tapi yang sekaligus mau bertobat, menyesali diri, memohon pertolongan Tuhan agar dimampukan untuk dapat hidup seturut dengan kehendak-Nya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Yesus, kiranya Tuhan berkenan memakai sakramen perjamuan kudus ini sebagai sarana pemeliharaan iman kami, supaya dengan demikian kami senantiasa diingatkan akan adanya sakramen perjamuan kudus yang sempurna di surga sebagai penyempurnaan keselamatan. Dalam Kristus kami berdoa. Amin. Ambillah roti ini dan makanlah. Ambillah roti ini dan makanlah. Roti ini adalah tubuhku, tubuh serta darah Tuhan Yesus diberi, lambang kasih yang tak terperi. Minumlah anggur ini dan minumlah, semua kamu minum dari sini. Minuman ini adalah darahku, darah perjanjian untukmu ditumpahkan.
Yesus diberi, lambang kasih yang tak terperi. Ambil roti ini dan makanlah. Roti ini adalah tubuhku. Sungguh tak bertara pengorbanan penebus, agar manusia ditebus. Ambillah anggur ini dan minumlah, semua kamu minum dari sini. Minuman ini adalah darahku, darah perjanjian, untukmu ditumpahkan. Sungguh tak bertara pengorbanan penebus, agar manusia ditebus. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, roti yang sudah diiris-iris ini dan juga anggur yang sudah dituang dalam sloki ini dan teh yang dituang dalam sloki ini, juga yang ada dalam cawan ini adalah lambang tubuh dan darah Tuhan Yesus Kristus yang dikorbankan untuk mendatangkan keselamatan. Mari, sebelum kita bersama-sama mengambil roti dan memakannya, mengambil anggur ataupun teh dan meminumnya, kita hening sejenak, mengingat-ingat Tuhan Yesus Kristus dalam kemuliaannya di surga, dan memastikan bahwa iman kita senantiasa dipelihara dan disegarkan oleh Tuhan, sebagaimana roti, anggur ataupun teh yang dapat menyegarkan tubuh kita. Waktu hening dipersilahkan. Cukup. Roti yang sudah diiris-iris ini adalah lambang tubuh Tuhan Yesus Kristus. Terimalah.
Terimalah dan makanlah sambil mengingat dan percaya bahwa tubuh Tuhan Yesus Kristus sudah dikorbankan sebagai penebusan yang sempurna, membebaskan kita dari dosa. Tercurah darah Tuhanku. Dan juga yang ada dalam sloki ini, demikian juga dengan teh ini, adalah lambang darah Tuhan Yesus Kristus yang dikorbankan untuk mendatangkan keselamatan. Terimalah. Terimalah dan minumlah sambil mengingat dan percaya bahwa darah Tuhan Yesus Kristus sudah dicurahkan, sudah dikorbankan sebagai penebusan yang sempurna, membebaskan kita
dari dosa. Marilah kita menyatakan syukur kita kepada Tuhan dengan berkata di dalam hati kita masing-masing demikian. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan semua kebaikannya. Dia yang mengampuni segala kesalahanmu. Dia yang menyembuhkan segala penyakitmu. Dia yang menebus hidupmu dari lubang kubur. Dia yang memahkotai engkau dengan kasih setia dan rahmat. Dia yang memenuhi hasratmu dengan kebaikan, sehingga masa mudamu menjadi baru seperti burung Raja Wali. Tuhan itu pengasih dan penyayang, panjang sabar dan berlimpah-limpah kasih setia. Tidak selalu ia menuntut dan tidak untuk selama-lamanya ia mendendam. Tidak ditimpakannya kepada kita setimpal dengan kesalahan kita, dan tidak dibalaskannya kepada kita setimpal dengan dosa-dosa kita. Tetapi setinggi langit dari bumi, demikianlah besarnya kasih karunia-Nya kepada orang yang takut akan Tuhan. Sejauh timur dari barat, demikianlah dijauhkannya daripada kita pelanggaran-pelanggaran kita. Seperti Bapa sayang kepada anak-anaknya, demikianlah Tuhan sayang kepada orang yang takut akan Dia. Oleh karenanya, aku ingin senantiasa memuji, memuliakan nama Tuhan sejak saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Marilah kita memberikan persembahan sebagai tanda syukur kita. Firman Tuhan yang mendasari persembahan terambil dari Roma 12 ayat yang ke-1 yang berkata demikian. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Kidung Jemaat 365B bait 1. Tuhan ambil hidupku menjadi pujian persembahan. Waktuku pakailah
puji dan syukur kami serahkan kepadamu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat-Mu pada siang hari ini. Kami dari rumah kami masing-masing sampai di tempat ibadah ini dengan selamat. Semua itu atas penyertaan-Mu. Tuhan, kami mendoakan untuk persembahan ini Tuhan, persembahan mingguan, persembahan perjamuan, dan persembahan pembangunan. Kiranya Tuhan berkati, kiranya Tuhan sucikan, sehingga bisa berguna untuk pembangunan gereja-Mu di Pepantan Kropa ini Tuhan. Tak lupa kami juga berdoa untuk Bapak Pendeta Agung Jatmiko yang akan menyampaikan firman-Mu. Kiranya Tuhan berikan kesehatan, kiranya Tuhan mampukan, dan kiranya Tuhan berkati. Dan kami percaya Tuhan sudah hadir di tengah-tengah kami, dan semoga kami bisa membuka hati dan pikiran kami, dan kami bisa melakukan apa yang akan nanti disampaikan oleh Bapak Pendeta Agung Jatmiko. Tuhan, doa yang jauh dari sempurna ini Tuhan hanya kami pinta dalam tangan kuasa-Mu, hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa dan memohon. Haleluya, amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan pada siang hari ini terambil dari Injil Markus pasal 1 ayat 29 sampai 39 dengan judul Yesus menyembuhkan ibu mertua Petrus dan orang-orang lain, serta Yesus mengajar di kota-kota lain. Mari Bapak Ibu kita memperhatikan firman Tuhan ini dengan membacanya bersahutan. Demikian. Sekeluarnya dari rumah ibadat itu, Yesus dengan Yakobus dan Yohanes pergi ke rumah Simon dan Andreas. Ia pergi ke tempat perempuan itu dan sambil memegang tangannya, ia membangunkan dia. Lalu lenyaplah demamnya. Kemudian perempuan itu melayani mereka. Maka berkerumunlah seluruh penduduk kota itu di depan pintu. Pagi-pagi benar, waktu hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Waktu menemukan dia, mereka berkata, "Semua orang mencari Engkau." Lalu pergilah ia ke seluruh Galilea dan memberitakan Injil dalam rumah-rumah ibadat mereka
dan mengusir setan-setan. Demikianlah firman Tuhan. Yang berbahagia adalah kita yang boleh mendengar sabda Tuhan, merenungkannya dan melakukannya. Haleluya. Bapak Ibu kepareng ngaturaken sugeng siang, salam. Pripun kabaripun Bapak Ibu, sehat sedaya nggih? Puji Gusti. Tema pangibadah ing dinten menika mawi basa Indonesianipun menjadi hamba yang memenangkan. Kula wonten mergi kala wau menggalih. Iki kira-kira basa Jawane apa iki? Menjadi hamba yang memenangkan. Lajeng kula nggadahi pamawas basa Jawinipun dados abdi ingkang nelukaken. Meskipun sanajan radi benten nggih. Sing siji rada negatif, sing siji positif. Nek memenangkan niku rak positif nggih. Nek nelukke iki kayane ngalahke. Contonipun kula menawi wonten warga menika telukan Pak. Telukan ki maune saka dudu Kristen malih dadi Kristen ngoten nggih. Lah menika menawi tembung basa Indonesia pun dimenangkan menika leres Bapak Ibu. Lah wong sing nelukke kuwi mau memenangkan. Nah, menawi kita mawas ing pamaos sing Injil kala wau, kinten-kinten sinten ingkang dipun telukaken? Wonten Yakobus, wonten Yohanes, utawi Yohanan nggih, wonten Simon, wonten Andreas. Wonten ugi mara sepuhipun Simon Petrus. Menika tiang-tiang kang dipun telukaken dening Gusti Yesus. Satemah sedayanipun lajeng dados pandherekipun Gusti. Ing sak sisih dipun telukaken Gusti, ning sisih sanes inggih nelukaken sanesipun. Contonipun, nggih. Yakobus, Yohanan, Simon, Andreas menika nelukaken tiyang kathah ingkang sami sowan anggenipun ngudi panjurung supados saged sehat, supados saged dipun tundung kesah demitipun. Rak ngaten nggih. Mekaten ugi ibuipun mara sepuhipun Simon inggih nelukaken sinten? Nggih para-para tiyang ingkang wonten ing ngriku. Awit punapa piyambakipun ngladosi. Suwawunipun sakit, nggih, ditelukke Gusti dadi sehat. Bar sehat ngladeni. Nelukake wong akeh sing padha mertamba ana ing kono. Mongko kuwi akeh banget Bapak Ibu, jenengan bayangke.
ngopeni wong 5 tok wae Gusti Yesus sak murite wae wis kesel. Lha malih menika tiyang kathah sami kemrubut nyuwun tombo wonten ing ngriku. Menawi dipun galih malih apa Yakobus utawi sakabatipun Gusti kala wau klebet mara sepuhipun menika tiyang ingkang pinunjul, tiyang ingkang mursid, tiyang ingkang linuwih. Rak mboten. Punika tiyang-tiyang ingkang prasaja. Malah saged kemawon diaturi asor. Lah wong wis lara pirang-pirang taun ora iso tangi. Rak wis kaya layu-layu. Kaya mayit ning urung mati, rak ngono lho. Ning nyatane saged gumregah malih awit dipun telukaken Gusti Yesus. Nah, kula sedaya teng mriki menika sami. Kula menika telukanipun sinten? Gusti Yesus Kristus. Mula kula sak mangke anggenipun ngladosi menika mboten dupeh kula menika pendhitaning GKJ Wirasari, mboten namung mekaten ning saestu awit kula menika telukanipun Gusti. Kleres kula pendhita. Dadi anggonku leladi kuwi mligi ngaturake pamuji syukur lan panuwun awit kula sampun dipun telukaken Gusti. Mengkaten ugi kita sedaya Bapak Ibu. Sanajan kita menika mbok menawi sami mawas, aku ki wong ringkih Pak, aku ki wong ora duwe Pak, aku ki masalah yo akeh yo Pak. Menika sedaya dipun agem Gusti. Sampun ngantos kita minangka umatipun Gusti lajeng uwuh-uwuh bahwa saya tersembunyi di hadapan Tuhan, bahwa hakku tidak diperhatikan lagi. Ampun ngantos nguwuh mekaten. Awit nyatanipun menapa? Gusti ngantos sak mangke menika tansah mitulungi gesang kita, tansah nyawapi nyantosaken gesang kita sanajan kados pundiya kemawon kawontenan gesang kita. Persis kidunganipun Jabur kala wau Bapak Ibu. Orang yang rendah hati akan ditinggikan dan orang-orang yang besar akan direndahkan. Tuhan mengenal semuanya satu persatu. Tegesipun Gusti mboten klepat. Mboten kelepatan apa jenenge? Oh, kelepatan. Wah, lah, apa gitu lali aku. Tidak melupakan panjenengan menika boten ketriwal wonten ing paningalipun Gusti. Mila wonten ing ngriki kita saged mangertos bilih sanajan kula ringkih malah sok ya kat akeh panerak lan dosane. Saestunipun Gusti nresnani, Gusti mitulungi. Cobi menawi kita sampun mekaten Bapak Ibu, punapa ingkang saged katindakno? Mboten sanes nggih martosaken katresnanipun Gusti dhateng tiyang sanes. Menika ingkang dipun wastani nelukake wong. Mekaten.
kados dene Paulus wonten ing serat Korinta kala wau. Sanajan piyambakipun rasul, pekaten mboten gegeki kalengganipun minangka rasul. Wah, kudu diladeni, teka disambut, gelarke karpet abang, kayak suguhan macem-macem, kok nek balik disangoni, mboten. Paulus menika prasaja mboten kepengin disubya-subya kados mekaten. Malah piyambakipun menika inggih sami menapa Bapak Ibu budidaya piyambak murih saged nyekapi kabetahanipun kanthi dodol kemah. Paulus menika, aku urung iso nyonto Paulus kok isih dipari isih gumantung karo pasamuan. Paulus ora. Nah menika ngetingalaken piyambakipun saged nelukaken pasamuan ing antawisipun pasamuan Yahudi. Paulus membo-membo kaya pasamuan Yahudi, menawi pinanggih tiyang ingkang menapa biasa, tegese wong dalan melu kaya wong dalan ning ora kelu. Tumraping wong kang tetak ya padha karo wong tetak, yen ora ya padha karo sing ora. Tegese ora bedake awake dhewe tumrap wong, kabeh ki padha. Mung aku saiki ngrasake sih rahmat katresnane Gusti. Dadi ampun ngantos kita menika mawang, wah aku nulukke badhe aku luwih hebat. Ampun klentu, saged kemawon kita saged sinau tumrap tiyang sanes. Mbok menawa bocah cilik wae ya kudu disinaoni. Mula Gusti Yesus ngendika, sing sapa ora sinau karo bocah iki ora bakal tampa kratoning swarga. Kemutan ta Bapak Ibu? Cah cilik wae lho arep dikon sinau. Biasane kene kon dhewe cah cilik ngerti apa kowe. Nek buri-buri. Nah, disingkang-singkang mekaten nggih. Nah, kuncinipun napa Bapak Ibu? Supados kita menika saged nelukaken sesami kita. Kuncinipun menapa? Mboten sanes inggih pandonga lan pambudidaya, pangibadah lan panyambut damel. Mula Gusti Yesus kala wau badhe ngibadah lajeng nuweni ibuipun Simon Petrus. Ki aku ditawani Bu Sri Asi, mengke saged ngentem daleme Pak Buparinem, Pak Agung. Ora iso aku bar ki rapat majelis kudu nyiapke sik. Aku terus maca iki mau ya rada isin. Lah Gusti Yesus langsung kandhani langsung mangkat rono. Anajan aku yo tekan saiki mau ya urung sarapan, mergo ora ana wektune. Kok isuk mau. Tenan kuwi. Asu, wae kayak kopi langsung melek meneh ngene. Kopi meneh, anggere iki kayak kopi tok. Mangko mentereng. Saestu Bapak Ibu. Mboten kok anu maaf awit wekdalipun nggih. Umpami saged mekaten nggih sae. Ning Gusti Yesus langsung bar ngibadah nuweni. Contoh menika. Lajeng kala wau enjingipun donga wonten ing papan ingkang sepi goleki murite. Badhe menika teng pundi? Martosaken Injil teng laladan sanesipun. Dadi pandonga karo pambudidaya, pangibadah lan panyambut damel menika perangan ingkang gathuk ingkang jumbuh Bapak Ibu. Ampun ngantos kita menekakeran ndedonga ora nang tumindak. Mekaten ugi tumindak terus nyambut gawe terus ora tau ndonga. Kali-kalipun kedah dipun tindakaken. Awit wonten ing ngriku Gusti Yesus menika wonten. Mergi piwucalipun nggih mekaten.
ndedonga karo nyambut gawe budidaya kuwi perangan ingkang jangkep. Kan ora tau Gusti Yesus, "Sik aku praisik saiki tak ndonga tok wae." Ana meneh, "Sik aku saiki tak nyambut gawe ndongane sok ben wae." Mboten Bapak Ibu. Nah menika ingkang dados kunci anggen kita saged nelukaken yen ora ya ora iso lha piye. Mergo ora ana kekuatane, ora ana dayane. Kaya Pak Agung ket mau jam 5 tekan saiki isih ngadeg dejeg sanajan yo ngudak-ngadeg mergo sikile wis cacat. Ning ora apa-apa kan ketok. Weh, Roh Sucine makarya ki yen ra minggu mungkin wis ra kuat aku. Nika wis pamit sik teng pondok mergo iki mau Pak Agung terlalu sedune jam 10 Pak. Jane aku ya kepengin jam 10 ning kono sik melayani. Nah menika wekdalipun. Niki mengke dikutbahke teng mriku kalih Bu Sri Asi. Mayan entuk ilmu saka Pak Agung. Ra ngaten Bapak Ibu. Dadi kita sedaya menika telukane Gusti sing didhawuhke nggo nelukke sakabehane. Ora ditelukke mergo engko terus dienggo pancatan, dienggo ngidak-ngidak mboten. Supados sedaya menika saged nampi kawilujengan saking Gusti Yesus. Mula kita mboten sampun ngantos kok ngunggul-unggulke iki lho murid Gusti. Walah mboten Bapak Ibu. Malah yen saged kepara andhap lan asor kados dawuhipun Gusti Yesus. Rak wonten ingkang ngendika, "Gusti kula badhe nderek paduka. Sapa sing arep melu aku kudu nyingkur awake dhewe. Manggul salibe dhewe lan ngetut mburi aku." Gusti berkahi. Amin. Semoga kita ndedonga. Katuraken panuwun duh Allah. Gawe pangandika ingkang sampun kepareng paduka. Paringaken wonten ing gesang kawula sami ing pangibadah minggu menika. Ing pundi kawula sami kaemotaken jejer kawula minangka telukan-telukanipun Gusti ingkang tinanggenah nelukaken jagat saisinipun. Mboten supados kawula langkung unggul tumrap sedayanipun ananging supadosa sih rahmat kawilujenganipun Gusti sageta karaosaken tumraping sinten kemawon ingkang betehaken kawilujengan ingkang saking Gusti Allah. Lumantar pandonga lan pambudidaya ingkang datan kendhat kawula pitados Gusti bilih kawula kasagetaken mujudaken dawuh lan kersanipun Gusti wonten ing gesang kawula piyambak-piyambak. Wonten asma dalem Gusti Yesus Kristus Gusti ingkang sampun kepareng memucal kawula ndedonga. Duh Rama kawula wonten ing swarga. Asma paduka mugi kasucikaken. Keraton paduka rawuh. Karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka kepareng ngapunteni kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunteni ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene sampun ngantos nandukaken kawula dhateng ing panggoda nanging sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan keraton saha sesa tuwin kamulyan langgeng ing salami-laminipun. Amin. Mari Bapak Ibu kita sanggupi untuk terus hidup di dalam Tuhan, menjadi pewarta cinta dan kasih Tuhan melalui nyanyian Kidung Jemaat nomor 426 bait 1 dan 2.
kita harus membawa berita. Bait kedua kita nyanyikan berdiri. Kasih dan damai yang menetap, dan damai yang menetap, karena telah jadi remang pagi dan remang gadis siang terang. Kuasa Kristus kan nyatalah, rahmati dan cemerlang. Kita harus menyanyikan, kita melembutkan hati keras, supaya senjata iblis remuk dan segera lepas, remuk dan segera lepas, karena telah jadi remang pagi dan remang jadi siang terang. Kuasa Kristus kan nyatalah, rahmati dan cemerlang. Kepareng matur Bapak Ibu bilih badhe ngimutaken bilih benjang minggu kebaktian dipun wiwiti jam 11 kados wingi. Marilah kita meneguhkan iman percaya kita bersama dengan jemaat di masa dulu, kini dan yang akan datang, dengan mengucapkan secara bersama-sama pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Sekarang angkatlah hatimu kepada Tuhan dan arahkan kasihmu kepada sesama. Penuhilah panggilanmu menjadi pewarta keselamatan dan peliharalah iman. Syukur kepada Allah. Melalui hidup dan karya layanmu. Terpujilah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kini dan selamanya. Terimalah berkat Tuhan. Kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus, kasih dari Allah Bapa, dan persekutuan di dalam Roh Kudus menyertai saudara sekalian sampai Maranatha, Tuhan datang kembali. Amin. Kidung Jemaat 426 bait 3. Kita harus membawa berita menjadi nyanyian penutup ibadah. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.